wow, wow. Widih. Wow, guys. Kita dapat perahu juga nih. Ini mah perahu layar, teman-teman. Halo teman-teman semuanya, balik lagi mobil truk Olen, teman-teman. Wow, guys, semalam banjir, teman-teman. Kita menunggu mainan yang hanyut di sini ya, guys. Tapi sebelumnya jangan lupa like dan subscribe, guys. Lihat nih, aku bawa wadah gede banget nih, teman-teman. Widih. Wow, guys. Widih, sepertinya ada yang hanyut nih. Wah, mobil apa nih, teman-teman? Wah, ini mah dump truk, teman-teman. Bisa muat pasir sama batu nih. Wow, kita dapat mobil truk nih, teman-teman. Mobil baru yang hanyut. Widih, kita masukin dalam wadah, teman-teman. Wow. Ini ada lagi. Wow. Wih, guys, ini mobil molen, teman-teman. Wih, warnanya kuning. Mobil baru lagi, guys. Mantul. Makanya kalian yang belum subscribe, di-subscribe dulu. Wah, tuh ada lagi yang hanyut. Wow, warnanya kuning lagi, teman-teman. Wah, benar. Ini eskapator, teman-teman. Wow, tadi mobil truk, terus truk molen. Dapat lagi eskapator, teman-teman. Widih, mantul ya, guys. Wah, semoga aja ada mobil-mobil truk oleng yang lain. Ini, ada lagi nih, guys. Wow, wih, ada truk tangka. Wih, truk tangga, mobil pemadam. Wih, mantul, guys. Wow, keren banget nih, semuanya warna merah, teman-teman. Baru lagi kita dapat nih, guys. Wow, lihat tuh, wadahnya aku udah nggak muat tuh, guys. Ini, guys, jangan diam aja dong. Nah, tuh. Ada lagi. Wey, wah, guys, mobil baru lagi. Ada dosernya, ada perata jalan, dan di tengah-tengah yang warna kuning ini ada eskapator, teman-teman. Wah, keren sekali ya. Ih, dapat mobil baru semuanya nih, teman-teman. Yuhu, mantul. Kita tunggu lagi ya, guys. Mana lagi ya? Ada lagi nggak sih? Widih, tuh guys. Wow. Widih. Wow, guys. Kita dapat perahu juga nih. Ini mah perahu layar, teman-teman. Wah, siapa yang sudah pernah berlayar? Widih, mantul. Wah, layarnya warna kuning tuh, guys. Baru lagi, teman-teman. Wow, lihat nih. Kita lihat satu persatu ya, teman-teman. Ada perahu layar, terus ada eskapator. Wow, ada mobil pemadam tuh, teman-teman. Wih, eskapator lagi. Terus ada truk molen. Ada dump truk nih. Mobil truk oleng, guys. Wow, dapat banyak tuh, teman-teman. Ya udah, besok kita berjumpa lagi ya, teman-teman.